pa sum pen ken tam tel lo. Ahi hang hong kigen ciang le message hong kikhak ciang tuk hong gen. Facebook tunga Zomite ZNV te khawng i gen dan tungtawn a tongtatna. I theihsa mah bang amah pen ZCD party mi khat. Ahi hanga Kawlgam suahtak nading a deih ngiat a PDF tawh a gamtang mi khat. Tua gamtang mipa pen ama gamtatna kawmkal ah ama kizawh lohna tawh mimal personal reason, ZFU hi zaw maw, sorry, telkhial ngei. ZFU sungah makai, ahi hang ama kizawh lohna tawh mimal personal reason tawh amah pen khawl ding kithawi pen a sanggamten Manipur lamah na tai in, India lamah na tai in ci-in ah amah tai loin Saizang a kibu. Tua pen man maw man lo ken thei lo. Ahi hang hong genten hong tua ci gen. Saizang a kibu in ah tuate a ciahte a inn ah lut ngam loin a sanggamnu inn ah lut in tua kithat. Tua bang tawh amah kithat in ah, tua hi leh amah tua amah i dinmun khat makaihna pan a mimal ngaihsutna tawh a khawl a, a sanggamten India va tai in a cih mi khat pen tai loin Saizang a kibu. Saizang kibu khit ciang a inn ah va cianciah ngam loin a sanggamnu kiang om laitak si ci leng amah kua in zui? A tawm pen a zui om cihna hi. Tua a zuiten bang dinga zui? Amah dalan banga ngaihsun maw? Ahih kei leh amau i makaihna sungah, a sepnasa sungah mihingten pen bang hiam cih leh vai khat a kisep teh kiciamna kinei. Tua kiciamna ciampel hong suak ding amah bang hang hiam cih leh tua ah personal reason tawh amah mimal i haksatna tawh a khawl nuam ahih manin ah tua pen khawl nuam khat pen aman a kiciamna tangtun lo hong suak in tuate mite a mawhsak hong om ding. Tua a mawhsakte kuate hi ding? Tua dinmun teng om bilbial kawmkal le amah Manipur lamah ahih kei leh India lamah tai ding kim lai hong tai loin a sanggamnu inn om laitaka ZRA mi nih in that. A tua ZRA mi nihte in a va pai tingteng in ah a thah khit cianga sanggamnu kiangah ko pen ZRA hi ung na ci in, ci in. Tuate ZRA te in a va pai in ah galkapte kiangah mi thahna luang man sum ngen in ah tua cianga Manipur lamah ciah cih pen tua a sih khit nai khat sunga Maryland pana hong pusuak. What a stupid news. Bang dinga tua zah a hai? No koici theih tua ZRA hi le hi lo. Koi ah evidence om? Evidence tuni dong ciang kilak nai lo. ZRA in thatna la kilak lo. ZRA in a thah lohna la kilak lo. ZRA Eastern Command ten lai hong khak in lai khak hi a in tua ciang ko hi kei ung ci. Ahi hang hi takah koi takah ZRA ahihna kuan gen thei, kuan gen? A gen bek e, evidence na lah lopi uh. Na lah theih a om lopi zuau bek e. Zumhuai peuhmah. Tua ciah a possibility, a piang thei thu pen bang? Amah, ama dinmun pan mimal kizawh lohna tawh khawl ahih cianga a lungkim loten dalana ngaihsun in amau information te, amau i giahphual, amau galvan, amau thanemna, thahatna, a lem lohna a kilangkhia ding deih lo a that maw? Ahih kei leh ZRA ten that takpi maw? Khat zawzaw bel hi ding e, amah bel si khin. Tua ciah a man lian pen bel amah si khin. Ahi hang tuni dong ciang pen a that gen ngam om lo in ah PDF ten pen ZRA te thah hi ci un ci. Zopi e, galkap nih bekbek Tedim khua sungah suak taktak a gamtang cih pen ngeina om lo. Saizang khua sung bek ah zong CNF te kido lai hi ven. Ko khua ciangah zong CNF te nidang, CNF zong om, a tuh zong om. Tua ciah sum dong den kei cianga khua sungah a tamzaw in thau kinei in ah khua kim ah duty a kiding ahi ve. Zan a kivak ziahziah ahi ve. Tua pen CNF a sit hong pai khak le zong kikap mai ding hi ta ahi ve. Tua zah dong a khuano khat in zong CNF pang ahih leh bang dinga Tedim khuapi in ZRA galkap nih pasum a thah khit ciang a luangman galkapte khut sung pan la thei lai zawzen. Tua zah sang a zumhuai zaw om lai ding maw? Tuate pawl ngaihsut huai lua, ngaihsut huai lua. Tun dena ni bang stupid release news hi zawzen ei a, tua pen a Maryland DC a kuai kuai zong haihuai lua hi den tua bang news. A tua news pen nang na gen pen nang a haihuai e. A kibang, a kibang. Evidence. Na evidence koi tak ahi a, tua galkap nih, ZRA galkap nihte kuan man zai ahi a, a sum lakna a video kuan zai ahi a, om lopi. Moses Pau gen dan tak kibang. Bang ding a zuaupi khong news a bawl, zuau bebek e tua bang khong. Na haihuai hi ven. Tua leh zuau na cih leh bang hang zuau na cih theihna nang zong gen pah maw? Ken zuau hi lo hi a ci lo ing. Zuau i cih leh kei bang a um lo, gen ding a zong pai lo, a ngaihsun lo kai ve. Na tun a man zuau, stupid news, a shameful news. A hang man tut ding pen gen thapai e. Tuate Zomite sungah i news khempeuh khat zong muanhuai lo. Tun ka thugen zong, I do not have a good source. Then don't, if you don't have a good source, don't talk. Okay? Good source na neih kei leh gen lo pah ding. Good source tua ten nei lo, amau zong gen. Shameful news ci. Nang tun good source nei lo, nang gen leuleu. What is a different? Maw, bang a na kilamdanna uh? Information om lopi a kong gen ahi ve. A kibang na ve dena na gente tawh. Stupid person and stupid news. Tua a lenglawn teng analyze tikawl. A lenglawn teng koi teng make sense hiam, bang hi thei hiam cih kong gen bek hi. Ka khut sungah bangmah news outlet om lo, hong dong leuteh, thukhen zum mai hong paipih leuteh, hih na gen teng bang hiam cih leuteh kong lah ding om lo, bang hang hiam cih leh, tua leh gen lo pah ding e. Khempeuh pen zuau bekbek. Ha, tua leh gen lo pah ding. A kipan nei om lo. News zuau pen gen lo pah ding, gen lo pah ding hi ziau baih lua. Nang gen kei le zing kei zong hih ka video pen ciu tui leng liang a ka gen kul lo e. Nang hang ahi ve. Zuau bekbek, zuau bekbek. DC pan a news zong zuau. ZNV pan a news zong zuau. Bang hang? Tua zuau teng pen Sia Kim Tuang in a ong gen, Sia Kim Tuang, sorry, Kim Tuang. Sia Kim Pu in a, U Kim Pu in a ong gen kik. Hi zawzen ahi ve. Zuau news teng na theih nop uh leh U Kim Pu kiang na dong zel leu cin. A zuau hiam? A nihna, tua pasum pen ken tam tel lo. A hiang ong kigen ciang le. Tua ciangah i na i tel lohpi pen i tam gen luat ciangah piahtana e. Hinah mi ong gen ciang khawng tawh maw, ong gente kua cih i theih loh, Facebook ah i muh, online pan i muh teng pen i tam gen luat tak ciangah piahtana. Hinah ahi thei leh i tel lohpi, mailamah na tel lohpi ong gen kei lecin, tua hileh i dena na gengen Zomite buaina teng pen a lang bang nem tuam inteh. Le message kikhak ciang tuk ong gen. Facebook tunga Zomite ZNV te khawng i gen dan tungtawn a tongtatna. I theihsa mah bang amah pen ZCD party mi khat. Ahi hanga Kawlgam suahtak nading a deih ngiat a PDF tawh a gamtang mi khat. Tua gamtang mipa pen ama gamtatna kawmkal ah ama kizawh lohna tawh mimal personal reason, ZFU hi zaw maw, sorry, telkhial ngei. ZFU sungah makai, ahi a ama kizawh lohna tawh mimal personal reason tawh amah pen khawl dia kithawi pen. Khawl dia kithawi ci pen upmawh e, ZNV te upmawhna tawh mi upmawhna pen gen lo ding. A sih dong ciang ci taktak a ZFU, PDF Zoland a dingin ah mapang khat hi ci-in ah a mapanpih ten a gen khit zawh nungsang a sanggam ten ah PDF te kiangah communication a neih khit zawh nungsang a nang a ZNV te teng na gen kik le pen a kibang e no. Mi pen ei le ei pen piling i kicih leh a haite dan a gamta lo pah ding e. Kau a sanggam ten Manipur lamah na tai in, India lamah na tai in ci-in ah amah tai lo in Saizang a kibu. Tua pen man maw man lo ken thei lo. Na theih kei le gen lo. Hong gente nong tua ci gen. Saizang a kibu in ah, tuate a ciahte a inn ah lut ngam lo in, a sanggamnu inn ah lut in, tua kithat. Hih tengah thupiang taktak pen bang hiam cih leh, U Cia Sum pen tua a kithah ding nima zan a ZRA ten hopih in ah kimu nuam ung bangmah zong cian. Ahi hangah U Cia Sum kimuhpih nuam lo maw? Lau. Tua dan mah piang ding lau ahih ciangin. Tua in ah tua zan zong a inn ah giak ngam lo a kibu. Zingsang khuavak lian leh maw, kibu ding. Hua, Mizo gam lamah tai ding a ci hi in ah. Ahi zongin ah, neuci khat nauh ciah ci ni, ZRA te ummawhsak manlang zaw ahih tak ciangin a nuntakna hong bei suak hi in ah. Aman online ah a muh teng, mi gen teng maw, mi pumgup teng i a gen teng pen na um ahih tak ciangin aman tua dan hong paukhia ve siapan. India Zomi ngai bo. Kawlgam Zomi ngai bo. India Zomi, Kawlgam Zomi khangthakte hoih tak ciah ka pau. Zomi a kici teng India Zomi le Kawlgam Zomi manlang takin kikum ziahziah. Galkap a tam theih pen hanciam. Nasa ta han au limtakin exercise bawl ziahziah. Kuamah tawh kitawng ve lo ding hanciam. En mi a munah pai-a phin lo ding hanciam. Ong kiphin peuhmah le. Mawtaw buk ah. Ding cina. Tawng khat kong lak ding. Kul kei. License kong.